Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mi onor bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun zibá round table Cox's Bazar or mazé Rohingya de oinno stakeholder ókkol loiyóre mocuwara soledde híbar mazé Bangladecor interim government or chief advisor zibá Doctor Muhammad Yunus asé, ibár torfóttuno 13 minit foijjonto hotábattára hoiyé, ar híbaye hoiyé de híinore kessú cúngoríyore onorar muntu házir goríyum buli acá gorír. Híbaye háñttan foijjonto Rohingyar mamela hál goríbolla mocuwara yó diyé. Yar age yó ze Sheikh Hasinar thaim ot mazé yó háñttan proposal Kofi Annan Commission or report bair gorónor baade yó diyé. Ehá, híbar hotá mutabek saá dóite gile, híbaye hoódde Rohingyar mamela beca beci hótara cúccaikka ói zargói, ar boóut dhílla actor ókkolor torfóttun inor mazé ham gorér. Yíanolla Arkanor mazé lagatar tarár uore zulum ottasari ókkol soledde, yíanolla buliyóre noiya noiya Rohingya ókkol añárar decór mazé gólibolla kucíc gorér, ar añárar doroza din bodin baijjar gái. Añára ocántir sáte sukór faní rakí nofaillé yó añára bordac gorí nofarídde yíanolla iínoré añára rukíyore raikkí. Ehá din bodin endilla aiyónor maáni añárattún iínoré hámaka ruká foribó gujjalittún, yíanolla buliyóre añárar asól zimmadari history mazé óibo de honnán, añárattún ziín niki aam actors ókkol asé, itaráre ruká foribó, den tará niki manúic ókkolóre Arkanottún sáf goríbolla kucíc gorér iínot. Yíanolla buliyóre ossú zodi añára beggín hótom ói zagói fán entezar gorí dóite gile Rohingya ókkol aijja Arkanor mazé tákibar zaga notákibo. Yíanolla buliyóre yían añára óito nodiyum, ar óito dile yó añárar yían gom noóibo. Yíanolla buliyóre international or torfóttun, duniyar torfóttun Rohingya koumoré wabe zonor mazé modot goríbo. Yíanolla zibá niki Secretary General Antonio Guterres March macór mazé Bangladecót aiyóre furá din uácca tákiyóre añárar fúañti ruzaré báinge ar fúañti yáto 1 lak, yáto 1,50,000 foijjonto Rohingya ókkolor fúañti íbaye ruza raikkíl baade iftar goijjé ar duniyaré daháiye de híba Rohingya koumor fúañti ar zendilla añára celebration ókkol Idor nizor decór mazé kúci hácir sáte gorí farir, taráttuno endilla mon asé de hísabe tará yó gorí fare fán añárattún endilla mouka gorí diya foribó. Ar añára Rohingya koumoré tarár sukór mazé dhor ar suk bondó, maiyafuain morotfuain zentará niki añárar dorozar mazé 2017ot zulum ottasari bordac gorí nofariyóre aiccé de, etukkúnor mazé añára tarár mojburi dekíyore insaniyotor hátere torika mutabek tarár uore zulum ottasari goijjé, nationality lofelaiyé, bolazuri fargara diyé, kotole am goijjé, rape goijjé, ar nainsafi ókkol goijjé, tarár fara cisbis beggín borbad diyé, fara ókkol furai de felaiyé, iín 2017 mazé añára dekónor zoriya Bangladece bordaroré kúli diyóre insaniyotor hátere tarár janoré basaiyé ar añárar zagar mazé taráre tákibolla mouka diyé, beggíline nizor bukkoré kúli felaiyé. Endilla mamela, endilla de niki insaniyotor hátere zaga dilé yó deri foijjonto tákon, añárattún endilla duk ói zaibogói, edún manúicoré sóoliyóre rakón, yíanolla buliyóre añára lagatar endilla sóoli rakí nofaijjum, ar taráre nizor zominor mazé wafes foóñsa foribó, yíanolla buliyóre duniya thíyare añára dhak didde, beggíline mili zuliyóre Bormar hókumotoré rukó ar Mog bagiré yó rukó, ziínor zoriya Rohingya koume duk far. Yiánolla bóliyore duniyaittún ziín niki gorér iín yar age goijjé dé ettún aró bec gorá foribó. Ar ehón thaim ói giyé goi dé gorónor, ar ziín niki hána finar modot gorá asé dé iínoré yó hás gorí añáráre modot gorédde UN agency ókkol, international community ókkol, añárar dustó dec ókkol ziín niki asé, iíne hás goríyore Arkanottún aiccé dé Ruáingga ókkolore hána finar modot gorédde, iínoré lagatar modot goríba bóli hoói tuáñra commitment goijjó. Ar tuáñrar wada asé dé, iínoré tará Arkanot wafes zafar lagatar modot gorí zo. Ar endilla 13 lak foijjonto Ruáingga Bangladecór mazé toi ehón sára loiyé, ziyán niki duniyai thíyar mazé dhoóñr ekkán refugee camp, fottí bosór 32,000or dóre Ruáinggaye fuain biyar. Ar endilla 5 lak foijjonto Ruáingga ziín niki hás goríyore duniyai thíyattún tákibo, ehón Arkanor bútore 5 lak foijjonto Ruáingga ókkol tákibo, ziín niki lagatar ódode zulumor zoriya endilla duk ókkol far, ar Bangladecór border hañsar mazé ózargái, ar beca beci endilla Koksbazaror elakabasi zeén tará asé, itará nizor kurbani ókkol diyore tará beca beci endilla modot ókkol goijjé dé, yiánolla taráre añára beca beci cúkuriya zanair. Ar yiánor moksód óilde Ruáingga ókkolor mabola duniyar muúntu kúla takón, ar duniyar basi ziín niki asó, itará hás goríyore Ruáingga ókkolor mabolare duniyar muúntu zahér goríba bóli acá gorír. Ar Ruáinggar mabola héndilla hál goríbolla bóliyore añí UN General Assembly mar tinnán foijjonto proposal dilam. Ar uggúa special international conference goríbolla, zibáre UN General Assembly ye kobul goríyore September or 30 tarikká mokoror goijjé, yiánolla bóliyore añárar torfóttun uggúa entezam gorí Ruáingga ókkolottún tarár zubanottún fúniyore tará ki saádde, tará óikka zaibolla, tarár mabola keéngorí duniyaiye hál gorí faribó dé, iínor babote hás goríyore añára kucíc gorír. Ar kucíc gorídde héçe Bangladecór hókumotor torfóttun háñttan foijjonto proposal duniyare dir, háñttan mocora dir. Ek lombor ot mare Arkanot dar Ruáinggar dormiyanit mare zibá taalukat asé, ibá sáf gorí síri felai no faribó. Yáni Arkanot mare Ruáingga ókkol hámoká zai fara foribó, tesara decot mare resettlement óibo de no. Yiánolla bóliyore tará nizor zominot, nizor górot mare hefazotor sáte zai fare fán. Añára hár uggúa átiyar dóijje dé party zedún niki zimmadar ar international community ziín niki asé, itará Ruáingga koumor mabola yián izzotor sáte, hefazotor sáte, cántir sáte nizor zominot zai fare fán ekkán road map sói gorí zoldi goríbolla. Ar tará Arkanot mare zai cántir sáte táki fare fán. Ar dunú átiyar dóijje dé party itarár uggúa maze maze dholadholi óde ibá yó Ruáingga ókkol no fore fán. Endilla hoiyóre Daktor Muhammod Yunusor torfóttun hoiyé. Ehá dusra lomboror mocora óilde, ziín niki hána finar modot asé, iínoré lagatar goró, ziínor zoriya Ruáingga koumor jan basai fare. Ehá 2026or zibá niki response plan asé, ibáre cúndor goríyore duniyat yá gorí zo, ziín nodile uwaiccá tái mori zaibó de, yiánolla ibá hámoká diya foribó, tará leká forar baade tákar standard iíno bara foribó. Tin lombor ot mare, ziín niki Ruáingga ókkolor uore zulum ór, iín sáf gorí zoldi tíya gorái fela foribó. Yiánolla bóliyore añára Bangladecór ziín niki hókumot asé, itará Bormar hókumotore ar Mog bagire dorhás gorídde, tuáñra Ruáingga ókkol wafes zadde óite gile Ruáingga ókkol Arkanot asé de hítarare safety, security ar tará zindigi gorí fare fán goríyore rasta goró. Ar mara dóra ziín asé, iínoré hótom goró. Ar Ruáingga ókkol Bangladecór mare goríbolla kucíc gorédde, iín bondó gorédde, yián gola no foredde, endilla ekkán wada do. Ar ziín niki decór bútore gór sára, bari sára óiye de, IDP boinne de, itaráre yó nizor zominot, nizor górot, nizor farat wafes zaito do, zoldittú zoldi goró. Sair lombor ot mare, Rohingya edde ziín niki stakeholder, Bormar hókumot baade Mog bagi itarar dormiyani mari uggúa mocora ar dialogue goríbar ekkán rasta bano, ziínor zoriya tarár fozzat hótom óibo ar dunú koumor dormiyani mari fozzat, Bormar hókumot edde Rohingyar dormiyani fozzat no tákibo, cánti boni tákibo, biccác ekkán foida óibo. Yiánolla buliyóre añára Bormar hókumotore dorhás gorídde ar Mog bagire dorhás gorídde, tuáñra Rohingya loiyóre uggúa dialogue ot mare boi, hattú ki lager, hattú ki ziín niki forók óiye, iínor babote ekzonor buzá ekzone buzí tuáñra cántir sáte Arkanot mare táko. 5 lombor ot mare duniyar community ziín asé, itarar zimmadari ziín hás goríyóre Asiyan dec ókkol edde ar dhákor dec ókkol asé de, itarar ziín niki zimmadari asé, iínore lo Arkanor zagare cánti banaibólla. Yiánolla buliyóre ziín niki international support, mamela iín hótom ónor mare lagibo, hás goríyóre Asiyan decor fañssán proposal Bormalla diyé de iín edde, ar international community ziín asé, itarar torfottún Bormar mare cánti, security ar thifai diba niki Arkanor mare edde Arkanor dháke dhuke zaga ókkol asé de iínore cánti banai rakón international community r zimmadari. Yiánolla buliyóre mamela iínore hótom goró ar combat crime, ziín niki organized crime ókkol asé, lorai mare tará entezam goríyóre zulum gorédde iínore hótom goró. Zendilla niki manúic ókkol decóttun baire far gorá ar nicár dabai ókkol smuggle gorá, baade endilla gura gura átiyar ókkol ar criminal activity ókkol ziín niki asé, iínore bondó goró, ziínor zoriya cánti, hefazoti entezami ar cánti, stability ziín niki asé, iínore banai rakón muckil ói zaibo. Ar 6 lombor ot mare ziín niki dhákor dec ókkol asé, itarar torfottún endilla ethnic cleansing, genocide ódde iínore rukíballa buliyóre iínor ulda tíyai zo. Ar yiánolla buliyóre ziín niki Bormar hókumot edde Mog bagi asé, itara crime goijjé de iínore sáza dibolla buliyóre toiyari goró ar motto fozzat endilla no fán. 7 lombor ot mare ziín niki international community asé, itara Rohingya koumor uore óiye de crime age ya fise zedún niki asé, iínor mare insáf goró, ziínore ICC mare, ICJ mare, ar oinno universal jurisdiction ziín niki asé, torika iín loiyóre Rohingya koumore hás goríyóre insáf do. Zetodin insáf no fa, etodin repatriation óileyo cántir sáte tará Arkanor mare táki faribár rasta nái. Yiánolla hár ekzonottún Rohingyar mamela yiánore deri no fán, zoldi hál goró, ar Rohingya koumor abasore buzíyore tarare ekkán noiya acá diyore Bormar bútore ekkán zindigi goríbolla rasta gorí do, endilla hoiyore zibá niki Daktor Muhammad Yunus asé, ibár torfottún duniyare proposal diyé. Ehá, endilla ódode háñttan proposal Daktor Muhammad Yunuse 2017 mare ziín niki óiye Kofi Annan Commissionor yó uggúa dil de asé, Bormar hókumote Kofi Annan Commissionor report niyolonor baade. Íbar ziín niki Kofi Annan Commissione recommendation diyé de híinore furafur Bormar hókumotore kobul goríbolla hoil, zoldittú zoldi Rohingya ókkolore wafes far goráibolla hoil, baade ziín niki ham ókkol Arkanor mare solodde iín observer ókkol duniyattún volunteer ókkol lizaiyore observe goríbolla hoil, baade Arkanor mare Rohingya ókkol lizaibar héndilla hálot banaibólla hoil, ar Bormar bútore héndilla kemp ókkol banadde híinore héndilla duniyar kanun mutabek ófan ar duniyar UN or ziín niki zimmadari asé iín mutabek ófan, ar Rohingya ókkolore full citizenship dibolla buliyore ziín niki commissionor torfóttun recommendation diye iínore, baade siyasi azadir guarantee Bormar hókumote dibolla héndilla dorhás goijjíl de dahá giyé. Toi iín bosbana Daktor Muhammod Yunuse 13 minit foijjonto hotá hoiyé dé héttu kessú kessú niyalaiyóre onorár muntu házir goijjí, onorá beggúne buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.